Dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas skrećemo sa zubom. Prva zuba i počeli smo da snimamo, kao što znate. Zubu još nismo snimali, prvi put snimamo zubu. I evo sad dok mi se učita. A da bi možda smo snimali zubu, ne sjećam se, a možda ne. Dobro, i krećemo igru. Nađem dobro mjesto. Tamo gdje ima najmanje ruke. Dobro, imamo dobro kopje. Nađem mi gađam. Vulkan. Hvala. Uzdeli smo da rešimo. Evo naši su zlatni, su jako dobro. Uspili smo da pomerimo mnogo šanse da pobjedim. Nisam pričao da su se ostavili u trenutu. Ali još sam i tako pričam. Evo, pričat ću sljedeću. Naravno da neću da odustajem. Tražite ako želite. Svi su baš dobri, ali tražite ako mislite da su dobri. Prvi. I kao da vidite, moram da ponovim to, na primjer, začića. Kako su dobili ono znači? Malo samo igra. Ok, igramo trenutno igru. I ovaj igri ću puno da pričam, ja vam dobim. Joj, nisam se našao na dobro mjesto. Kako, ali zajedno za 5 sekundi, što baš i nije nešto vredno. O, gle ovo! Što? Što se stupi? Vidim.
Du er en ægge. Znaš to, naš to mesto na kom je sve srebrno. To negde blizu vulka. Po meni da je, ja mislim to neče, nešto drugo. Izgledam. Pa dohvatili su me, kako da uzem kad me dohvate? Objasni. Gdje će nešto na jednu. Mislim da će biti malo duži video.